2007 ikiagara 202 na inachola tulitangani kwa municipality na endenga chorwa muno momea so that time muntu cheti wakora gas na ere buya kati ya bwasenge nchunga wana lengo muntu kanu na ere kala 40 people bona rende no muntu ayana buete bona no muntu akunyara kokora gas kati yabo batirenda senge ncho enchira nebegete ase obokole bwane na boy ko balance yabagambi bonspi na ende nkamu amaskani na ngamuchanga nkamu approach ngatuma mangana uchi asale ngo omugaka nderedi wakole gasi naye ekiagera bona mangana siase ayalire yobochole bwome bona yongane tinkole gasi naye kiaga tingo succeed without your support akana kolengera lila kitu 207 aga jalende imepi yes so ko 207 mpaka 2011 iko tu wakole gasi naye very closely umuntu ngenjokiye olenge especially asobokorere umugaka nyachaye tingunyara kumubwekania bantu bange kubwate karamana na beire ndenere na mbeye mu nyachaye galenge umuntu bwomukia nyachaye tabwato boinche nyachaye igalengo umuntu bwobwanchani nyachaye turi muntu ole kogacha ngakimogoteba ekchitobo amangana ndase ko describe omugako gara manga mone kiagera no nche ona ngakienda nyantara mumanya ko na manyete njire ngao lakini ko na chaka ko interact ne na okole me monere bono igo na manyole tenga igalo munte tofauti pi ntana konyara ko korora se gusi de kiagera abande mnabona na mubwete sa ukeri kanga ta ko taka kondrang na sa kanga igata tu muntu ina mbwete akakora mangana gochia lakini twara twarenge kanu twa stop 19 na wana alenga ngata tari ko chakutaka ga tanga banda babe bakondwani lakini ga chaka tu 7 ni ga ante betinga me inchutu ikaranse na aya bona na ali ga sia umbu yoko kora aso wako atakuruma ga nchuba tubwatirana so togaswa atabwati to bende na inda akachaka konte binga kibinto bibwene netakoba ngakimbwenta koba tokachaka gamba bona no ansiasa ya community yeito ante binto ngakibwenta koba ochonto masegete na kero kiende ko tuikaranse na tuikaranse na ere ya kara kana nge uchibwa yali baside yali kende ko siro boralia na ende twara kwana nonya national politics because yakine twa jakete ko bwata na ere bona okora na kibaki tena twa kwate close na ere ga ndike tukachakole gasinera ngakie ya uru na ere bwo na ndangire tuwe nonya ne igora twa yitokora na ndangire tuikaransa se tukapanga ngaki tubwene tako kubwate sie president libulirende your worship ndako bolindiringa omugako yiga criteria kika tumegete kubeko mugusiyamo ekiagera buna narorira abakwani abange bagoteba ntoranyora naende mugusiyonde orateme kubeka bagusibonsi yam entirely gusiyonsi nyamie korunote mugirango baka south mugirango abange mbaka muiguereire nonye siasa yari go chayaso agati yarareto bo chitaba utinke ngotema lengo beko mugusiyamo as a national map yes ndete goteba nga elinya chabe kabagusiyamo ebintu mbiro byachangiete binge sana nambe yemo obotanga na kwaye na gokore mirimo yaye neji serikali ya Kenyatta na serikali ya Moi na gocha iya mwagachete ekamubeka alia igoro ekagera kero monta kabaye kamaisa yenga oyonero omurayi wabakusi na egento kende ya kabere ekiagara yongo na gukora na mangano mugako bunalenga makonsane kagara abantu bayiko egento kende ya kabeke ina ndenda to kuya ni gocha ngobwanchani yes nyacha ta la koteba no munyali bali nyacha ta koteba no mugetutu ta la koteba ekirige tinga no mwana bwo mugusi omwanya gitingo gokonya ekirige tinga gento enkero kyo mugusi ke bwenda kurwanero korukale chief secretary munalenga chaketa ko bakurwalia kyara mangano go PCR ni galengo sibo sabante akwa bintu bindu bya mali lakini bone kanya watabwata chinguru jiri chiaye aliale mnabalo liekanga kia bete chief secretary ko chagocha
igo akaringe igale kuragiri muno muntu kuragiria naenda gotegera abana baye bonsi ekagera omugusia agachaka kororanga omugako yobere muna ise bantu agachaka bono abantu bajya gutwa confidence no mugako iye kabege ntekamo abagusi bachaka takorengeli into kene ya kabere ni galenge generals akarongo teba generals aseta yale korangeri wase chisukuru go changera chisukuru ase gusi ta se gocho yako gendo na indo chene chibese chingia iye esanya jana wate chibese na ntu wata bagusi abanga wate chibese nakero kende banyolere birogo ndata ke kona gwatora gaiga batari korwa lakini barako gendo oleta shilingi 50 kabwate million basi lakini nyachae muna mekete na bwate basi igale gocha oboli ritangani kurwari bali bacha ko muchika chiche umanyanga mu chando kioro akera gocha igagache no mubuko chiriara arwenya so abanyali bali asa aiboire na chara arubogetutu dale ko teba nga onkuruga igalenge generals asa mangana chikanisa dale ko bagenge ye catholic NSD abaisilamu nabagaje ngumbwaega obakonye misigiti yabo kubagacha na bintu binde ebintu byo byonse pi namba ya kabere omugako yoiga tabwato watanekana kwa batachiri abagatigati amonambasi abantu abo speaker kuba treat equally yani kubarengania amangananga buna ina romwanya abantu akogera ko kende bwacha kagwancho umuntu igo ngobwanja ni buli ahoro getia bagusiye kero bakomutakanga kibamuganetie ngakioko gani kwabo ekagera bona bagachaka tanga bona baisaine ko umugaka bwa bagusiye abantu bagacha bwacha kiro muntu atebanya cyane kiro muntu ateba nabotoko tebanya cyane endo kende because igo bona ngona kokwana ndamangana nyacha nako gani yebo ekera linga se serikali ni chinga kichonsi na inde paka kera abere siku ya serikali yani kera abere alizaide kuru politics no nyana sensa ya civil servant omuga koyo asengenje agaje tobi ya se serikali yechiga omuga koyo gagendera ko bane chinguru paka kera arwalete yongo kwana ga kyagera ninyorete nga no nyana kera rengo muruira katara arwala mono ebintu mbietwa abantu mbale banja kata konyegerwa ektoka mutebya omuga kolia twarenge mwaye akaimukie simi akwane president enga kinere musukosuko ya renge busiga igase one of the high learning institution iga tisiasa chinyinge bande bagotebo yino mu bitutura abuni ni nyajae kero bata ketoko kora mangana ya talenga ma yabasali mangana masoma alenga na singinjobo kunyomba na bande barakwata abo barabara ibande nakingo tebalenge tafale tafauti yoko kumya iga imogetie simi agakwana na kibaki tinga kyecho ikiagara igale kurigerio bogale buo ta igale kurigerio bogale buo mugusita ale kurigeria nga ngane nyomba oyo ingokoba igalingo bochando tato chikoba gusi egente gikera konyo mugusie iga wocha kimochoro tabwate bwo kuboli ebintu igale kogenda maiso mwana le kichama ngegente kini okere ekene kyabantu baye ekagera karokutata bwa bagusi to koro kuise bw'abantu onye turi kunyara gukora ebintu bnebyo turi kubarera de no bintu bnebyo to kunyarekana we kobe gukorera abantu baho ise mwantu gakurira abantu baye and that's what exactly umwaka nyacha akora nkwanyolete opportunity ni manyete nga siasa ya onkale kwa echagete no nyare kwinyura ngikia bete serikali ya Moi 1982 ekara yarenge gonchuru na nyacha enki achangiete nyachae na temete kutina ni president ekera mangana beta makon omuga koyo na temete kutina nere na nyerese tenga kibintu bya bete na ngaki kera bande batagata kanyagari guchi abagakora guchaiga asinge nchu experience kia ye masa serikali ne bintu binde na so etime akakonya e president asoko mobo semia bwalengo bonene mono yani ndana gwatura gai
lakini na operate very critical role na bagotanga ensemo yarenge nene sana goteneni na indo bugambi bolia kanya bwatakire kurwaro na kero kende chinyomba chinde kanya chia atakire koleta ya chia atakire koleta lakini agasoime asengenjo yogotenenia na boyego na inde akalete timu ende yarenge ororo ikachaka kobera somu gako na komwaji seminga ngakiara akochukura na anagia ko romu gako ya mubegete katika tio bugambi bwaye. Nyambono kutosangi mwanchi muligelio Getembe Television nigora asumuru bilitore asenkwana noyo kabeire omumea ase ensemeiga ya Kisii Municipality itoko tebonanga Kisii County naboiko musike Nyangeso akabwa ogochorwa ne serikali ya Mwai Kibaki uno munyakirogo gwikembekirigia Kenya Library Services kurwabo bono ase serikali ya President Uhuru Kenyatta musike Nyangeso nigale oyomo bwaba member abanene be body ya Kenya Broadcasting Corporation timatinga no bwateri bolio nyako bwateri bolio likaya sena mbiri matenga maboli na mange mubwate kulende bona akona gotwerera asubugi mabwae bakorete emirimo ase obwange amo no musike Nyagusira Nyambuche omugaka Simeon Nyachae Boy kontura senseme ya Facebook Getembe TV Kisii, senseme ya YouTube tonyore Getembe TV Kisii. Wega sa website yetu ya www.getembetv.co.ke. Igente kemo gyoka your worship. Ebigwa kwande ne binge. Lakini ora inyorere Simeon Nyachae. Nyandusi nkirekie ekemo kirieke na ora inyore gani kirogo kinyore kwenyora Nyachae. Egente kamonda nyorero muhaka Nyachae na ende kira atigale koba na ende ntakagiriti kende maybe Nyasara etera indo muntu ndo muhanda amanye ne kemo asomu kano bomo gusi ekiaga nonya na abande bayangoro kale na ende nabo banyore babwate cincerere asomu kano bomo gusi timate ko songuru ngaki ya tongo tubara ndimanyete lakini ko rumno mo gusi ko tungesa ukyo mo gusi yes nere umurai wek onyale tekoleta egesa kukyo mo gusi amo nenga kiyo omugusi agakwana nelyo gerimo natari okoleta omugusi bo salimo igo amo na gukwana limo na gwetera soko moleta amo akara omugusi goleta magenderero kurwa se serikali ngakie ye ya lata ngakie serikali ya rengolo goleta magenderero na kokola abana babagusi abange ase chinsemo ao che serikali ko yegu chigasi munabone ichi no kitoko na ko yegu ichi cyabune chinde ngakira itu abada chitwanya bata chi permanent secretary ntwanya bata tali nse yoyomo tokanyora abantu birogo ao ime serikali abunyuma ya abara ko bemeliende yoko ngusaba kokonya abana banda babagusi igo chipara nebinto binde igo bale ko bekanamo ikyara mwako linkwamba to yani na meta ko ba kole appointment otebye president ngoje tore wakorora obuno obomo okosini ncho koleta ayimogeti bonse piba gusikisi na nyamira bachi basa banga toege toeke ekiagera mutakole tibo na ende mete na bale cool conditions onye toko kora binte biga bono lina kitoja okobwate simuina ninyo letenga kie ya mekaronde mea eliabegete antu baita moego na ninga kineranga kete simi abwente ko ba eba chumbe ba kusiba abwente ko host William Bellamy ya ambassador ya America ya lakini gatoke gentonkire ki alenge ga konsana bill nere ya alenge wetu wali alenge parliament ya tagetenga weka ba chumbe bonse babo and therefore we kale kubeka abagusibo spiama agene ne kyombe kiya yoro akanga kresi mi akandi questing a mayor I know you are equal to the task yoko nyara co-host William Bellamy kiya no arade tebo songo gaiga no aenda akanga points mbwenda ko te William Bellamy na abande na endinga kimbwe bintu bilia na ale gosaba erinde ense ya America maybe etame kwingiria akase bintu bitoko tokonya mangana make so akaimukia bagusiaba akara ndega ndebetinga meambi yamono lakini aenda gante bya twachi wakoralia achira wakonya abantu baitu na intu gaiga
nalira gereka twabaina ira banda bitu batokonya bakonye president Malia na inche bona inche ngende se president na bongo chinye sabekende eche konyega and indeed umugako na bakolete ibintu ebigo naenda akatalete ibintu ebingi bigacha nonye na mangana abana baito abale kuira munya kuira ocho obeka cha appointment kwanyoro umwana itobera appointed asegete ambassador nini na itu abwata twanyorete abantu bitu barenga bange mesaka no tora kasakwa kasini niga abale na itu twabera bange lakini rende konyora chipni bama baga mange namagenderero ase ebituno bya Kisii osasi egesa kukyomo Kisii igwage ento na munyorere getangani kapisa ndekereke nemono nkeringa na letete abagusiamo tado koleta abagusiamo na gwetera sokota abagusiamo tokanyora magendera mange abana baito bakabantu baito bakaswasa serikali togatwara chinguru na gwetera sa abana baita bangoswasa serikali abana baito barengeka gochiana nabo bakanyora munabona kona abege tu regularly iyanya alekanete ngalika ngabana nge 15 onde gnaene nero nyondo obege twande no chiparastate gochande to goso nyetubwati muntu okobwata gendo koboko aina romo gakori ale wakora olena koboko munyora samangana olena mwabo obwatwa koboko ochanka utabwati mwabwato muramu mo igotolime ya Getembe TV mwancho muligeria amono musike Samwel Nyangeso former mayor Kisii County Council tatukora gendo mutimoka seda kekeya moyoka tukwirana asore tugendere bono gukwanira abirata tunabaigo mayor asideka chinkara tweresera iguru yae ngeko gerata yes active politics lakini ntumorocho kona gwetana na gusiengi manero konya abantu ase matuko aetire igo bono tukwirana ainaro tugochia gukwanira ATV ya Getembe Television Network nigo bono ego kumanyabuna nigo na inde kuru bokore libonde bwa live coverage usiku bwa temeyiga asa chibite chichi video bune meyiga ya matanga chinyangi emeyiga yuko bekirwa chigutwa chikwa ya jeji kanisa n'abanyangero bali bategete kubwaterwa materabo asa chi video na boigo ebigeni binde au asiri guliye insekigima boigo nigo tokobeko meyigo ase metando yito ya Facebook na boigo YouTube eliyoko manyamange to akiresimi ase namba enoti eyemo inye ibere isano inye yemo isato ibere usotutarire asumuchukisi ensemo ya milimani ekaragwa itanire nyegitari ya Krista Marian barabare ni nyumba yubura ya State Lodge Getembe Television Network ekiunga kiamu Kisii na sule si mama wako. Huyu mwenye nukali. Ni mama wako. Mama wako. Na siku hizi umeupgrade. Ni digital sacco. Digital sacco? Ndio, digital sacco. Walinipatia development loan na interest rate ya chini kabisa. Sacco gani hiyo mtu ajua kali kama wewe? Hapana, digital sacco ni sacco iko wazi kwa mtu yote kujiunga. Bora tu uko na mobile phone, unaweza save pesa na hata wanaweza kukupatia development ama emergency loan. Alafu kitu kingine, hakuna maneno ya makaratasi. Ni simu tu. Na kweli mtu anaingia aje? Una dial *847# kisha unafuata maelezo. Ati *847#. Ndio, *847#. Kila kitu ni kwa simu. Na kweli hii sako ni digital. Omurigereria bwe television yao yomunwa weke Kisii ya Getembe Television Network bono tagwe chanda bunu minyoke guchinkabwo iriurigererie umurubirio rya bwanchete ase TV yao bono nigo kurigererie meroberio yeito yonsi chinse 24 kurwa andonsia sore ensengima ase website yeito ya www.getembetv.co.ke iriwego chekegima rigereria emeroberio buna umungina banchiri ekyogo simekana kyokogesa chintakana tera na mukate etwani ya Getembe the link up show siberionge amangana magia emisa angelo nemeroberio ndemenge rigereria Getembe Television Network ase website yeito ya www.getembetv.co.ke ase simu yao use kompyuta iliyobwigo kibwekiranwa
oko ni bintu byao biya na biria gwakurire gutumia nigo kwanyarikirire kigima na kwa babwanko mono witera su mutandao o www.beyako.co.ke nigo wikira abantu gwetani milioni yemo abo bagwika ase website yo kira chingake roisi account yao wetera Facebook Google guse namba yao yisime edio obekiri tangazo lyebintu biri kugura gusokonia ase website yo ama tukemerongeta matanganie nigurararie busutari wakaniwa umerna nabaguri nabwiga paoni abegenwa ase website yo www.beyako.co.ke kila kitu na bei yake. Alright, karibu nendo monchi muligelio Getembe TV tugendere gukwanira bono obogima bwaye Nyagosira Simeon Nyachae omwano nyandusi oyo ole icon aboigo omote omonene ime yagusi yaito by the way your worshipper again tunkiro muntu aligigo monyerera ase omwaka gitega kinanyora chinga kitoke kwanira aso bwe mathematics no manyete igoro yo gutimuka gwa Jumamosi esabato nki korengana no kumanya kwa omusikenya chaya changiye nkolenge koronale kururambira mbichane cha tinale gosebati kwa nayo amatuka mangi na berengo kwa ne ndekia sana especially ko enda sich function chaba 7 day adi yes amatuka etire nyacha atarachiko ba chief secretary iga abantu bala bakolega sikorwa Jumatatu mpaka esabato saa 6 eye kalina abanta bange ba ababwatani be ki adventista li bagali yo gutimuke sabato yes abande kubwatakana amachike ki adventista akarongo sajie sabato igo imyenti go kurusuna na siketabu katisanga ero ine gasi yago cyokora abantu bo kwege na kuna kwalenge ndi kweme cyane ko ke abali balengo no kwege no bande bakagendera negasi abali bande bantu bange mbatigeti kuchigasi abande bakatika chigasi yabo lakini ekero mwaka Nyachae aswa nande mnatuma etinya Nyachae no yomona ero kenti kwa segi adventist mwaka nyandusi na chetaga chaga unchoka no nege tabu kya nali gete omugako yo abantu bakagendo bali baraba bagutumuke sabato bakamubolia anyale ko kwana kyagaramba muroche ngana isaine na kitwata banga igale ale isa abantu yes naba gusire ndase mnatuma ete namba yaba SD abagusiye ase Kenya Adventist iko barabange mono so tobo ete nabajeta katebe president agakwane president egenteke kaletu ase lichiko egaeti wanga kurwa chinga kiecho muna ajaga akereta ta sobo sobwe president arafu kagenda parliament na asabantu bese committee ya cabinet egaeti wa ekabanga bono esabato kasteri wakorwa matuko gutimoka igacho mupiri ne sabato ekinege ntekemo abanta abange bali bagutumuka esabato batebe asogoma bwabo igonga ekotumuka kwesabato tikoleti na muntu onde omuntu kito koboleli abande umuntu kito ko saba abande kwa niaba yabo no mwaka Simon Nyachae okay yes iswali nda getonte yabiye gose haya no explanation nzinini ngeko gera mea gekakwa kole mirime yiga sigeke tambayo tali as active politics no tinda manyanga nkyokro active politics okay active politics kyagera aige mitina yenga muna onjete ngasundo kasamwe ya tindi bosana ose dalio zundo gete yo minetina ki toy konranko nako ndaro nae kogweta tuna bana siasa babande nae obe kogukwana mangana abagusiye bagatanga chira mangana rot bono ega siasa erone siasa kero montako na waka mune na roche kuna waku mune ya takata kwa soko gai bono gali bende amangana siasa ya psycho fancy debi to binde ko chiaga na eyo bono te ongo sunyu ko ya kora bono siasa na ro gane mune yo mwaka alako chontebia toikaransanse twabeke strategy twata bang to bwata kora na indo yo to kote bang nga kito ko muna bo ndo soko bwata sia twata ba inki awo chikoto kolera muno mukusi inki yo nyaba chikoto kolera anyane gaba inki chikoto kolera bo wono chinga kie chimbaro matuka botara hera anyane president yero nero no nya abande batakete biroge bako na ko kuna kwera lia kwe chango cha chinga kinkiraika chinga kichiweka
then is nabo to ikaransansi na nabo to kotebia abantu nga kiagara no kotebia abantu nga amaena nabo to bwento kokora iga nabo to bwento kogenda iga talinga nase ngenche gari gobona sibona kiakogera tindi korore ngencho yoko tindo chengento yakogera nda akore siasa bona iga tindo chengento kiraga na comment ko ya siasa mono kiagera bona iga mbono tuligerete kuchia bona mangana bibia etole na ande kurwongo so atole 2022 ko so atole mangana to ko so 2022 bas bona bo nabo ko mna naga tenena tebia abantu na nabo ekene kiari muno muhaka simina to Buddhist nabo ko teba mbuye to bua na wongo tenga aiga toro chenkerega ekenkerega akiro muntu na entitled ase okorwa ase his own pure opinion nga yabu ento kujiga seniga na ko make decision lakini ande asibona ninkanyege take turara nga kiense ko genda abarai babono baito bagusiya ito kero gotema kubarigere bono iga urige nenga ki yi akare mugakanya chae nkioro chikanga giya kolekana nabo igo ngai tobwate execute sari ebutokirete bosenga ete egere nari omugusina ere bunege sakune bisakubinde te abantu baminta baikoyo kurumuino toro akonya na muntu besko babuna amase nyore ngantori go ikatue konya egento kebolete ase siasa ya ase oburai bwa gusi abantu baito nekamo ngeninya chagu ndwete yokobeka abantu nane tatotanga abarai babona iga regardless nole Jubilee nole ODM nole ki lakini ayeno mwana bwaba gusi no murai bwaba gusi na ekirenga kiao tadi ekirenga kiegesa kukende kiao egente ketanga ni gwachorere twaye ngakyora konye egesa kukyomo gusi ebe yole masaba igole bubo chache igole arali igo gwachore twe urwanerere litanganya abantu bakolete ugatoka parliament tali muntu onde isipokuwa omwana omugaka no mungina no mumura no mwiseke wo mukusi yes egente ketangani abantu bonse abana siasa babwanita kweba apart from kuchaga koba mnanko babana nabantu bagata tokosasi mabara ibali bara sebyama byabo nebintu binde igo babwenete ko wika asamangana oburayi amagenderero na interest yo mugusi babwa tokamangana ibyama baji cyamo litangani ekero ngano mwana bo mugusi akagasinkaro abwanto kurwanerwa segete ase parliament ebwanto ko swaime amangana ayubu antokiro muntu bweba bwaji cyamwe kwate abataturo ne kero konkerega abo baje akora campaign go cyasa abajumbe bane ngatubwate syo mugusiyo yo ngaki abwanta ko to into sento nyore kero geke egento nale ko tebe gento tolage tibone abarayi baitu balire nkeringa igo babwato ko igwero konge go cyasa ebyama byabo mpaka beba abantu babachorete mirimo y'abantu korera abantu ba yes kiato ibantu babatebetie bebyama byabo bache kubachora yes lakini nabantu batebeta ngadeno nomuya Nyangeso nomuya Nyangeso nacha tokorera mangana Nyangeso tari kini bale ko mochora ninkeria mangana ao kwale kubatebisera chiawaye kwa acha kubatebi kwa kubatebisera chumo president maybe kwa kubatebi chumo president akata ketekero kyo president lakini kyo no mujumbe bune governor buno MCA bune senator mune women rep eyo kwara koma tebi inkyo chakokorera abantu baino iga na national ekiagranto bwate bintu birenkao bwenta bakora byamagenderero na ayandi nebinde mbiro obono biri meya serikali abantu bakora campaign loka munabone biro wa birasa serikali abana abantu abirasa serikali to biro kina amaso akibikurwanirero igo egento kerororo bono ngumugakoyo timokire oro kiro mubweka no miyenga kiarenge ne chinguru akiarengo chief secretary ngakiarengo mwana siasa na orogetinga oko bakweina makabaro kimuna yesa orogetia ba kuba yenjira ngene renjire gwika igoro moyebwati omugakori na ba orogeti akaba arokinga ekero moko bamo digeri muna ekoba ekero mutari ko bamo digeri muna ekoba bono twali ngaka twali ko bamo otoko lusie birogo twarusie bintu abanyene asemwe ko ne sauti ya mama tebe toro serie pale ebe kweram kero mondo genda ko bwa tabanda kete ebe goji nyamarambe yondo tabanda kete ebe goji bonyunyu bono lirie wagachira baikaransa babeka chi agenda cyabamo omugakanya cyaho batanga no buno munyakirogo ataba Mr President abantu baba gusieri ogiri abana lieri mbatagete onye nduri go chigokora bo onye mbari go chigokora bo yes
na bera abega asianko nguli oli omugusii no nyambono twaumire sana gesomo gako ya rwaroro ekeri anse inerinane bono tigwango gusira ko mugaka kobesa gwa no nyatubale byama binde byose bachichamo bebe byama byabo turararwanirira amangano mugusii right korunka gaiga mpakali chigavana chikole mirimo yabo nkagaiga nacho chirwanirire abantu bonse chigavana chitorogoro na mahate mbaligeri chinyomba chionsi bila gwanjereria buno mugakale wakora meya chinsa chia toiro mugongo. By the way, kwarorekana ase miaka ya itire igana matuko iga nonyembu wangu iga nyatari covid yacha kwarorekana kugweta sana kuguchangira chikanisa Nyamira Kisii Kikia kwa eto munguso i compared nabara ibande bali bakoreta chibesa ali babwate interest ninde neke nenga tubwate interest Nyamire kiagara no mugetutu Kikia kwa eto munguso kuno yi nkole ngina samangana make na kwanete ngakientangani kole ngia bande bali bamanyete nimbali ngana olete chiachari chinyinge sana but the last one ya bengembe sana anda ngata banganya saa sesenyo mwaka sibyo ni nyachai because ekero na rwalete mono na nyate accident yembe yagerete ngenda paka ngumbu biri kabene ne ganga kana about 5 million agakan ande nacho kubwena kagenda ngumbu akona liketa bachumba bange nabanta bana siasa bange baina agakonye konde mea gaiga babwata makongu paka rogoro tibacheti lakini ngote abanganya cha tadi kutale ko chora mutaka tale ko gichajo ngale report yo muikirie igagocha omuga koringa tuma mangana ngomuga ke biri nene ngwato muchango 68 hotel omuga ko ina batumete abantu baye bagachi chone chibese tukasanga ne chibese chinde nabana siasa bande baisiko tali abagusi ekagaranga gendoro egento kwambo linga inchi yako gara na abeire ngokora egasi ya Nyamira na Kisii and especially asemere moyo bakora libwanya sai akona linga gakanda ine ira na aliete na akronde India nere ira na aliete ngataba ngo chigutika siasa active wante bya yo kuminyoka kubolie kerogo ngataba ngo ira na Nyasaye konda abwene andombe ko ngene lyo moyo bwane ningo korere mirimo natagete kungena Nyasaye ngo mwake Nyasaye mbiamono nga ogeire chinguru echo nane Nyasaye onseseniri na onsesenetie nagenda na ine ningende tinimbwate program ene na inde nta covid yo korora chikanisa se tuatigerete na bana chintakana na bali bali nokugania asiri Nyasara ngokubwa kwane nkonye ningendere mpaka lituko Yesu akoirana etindi ko tigemere meyo ane nkole ngemere meyo mwaka na yana kitaka ngini college yagande binga to base ko tiga ko kole mere ya Nyasaye yande bone nere imbwate na inde tindi uchi kwetiga deno na bondo chenda yagendere lakini tindi ko boli kero kende yos ande tinko boli asa tuanjiri tukulina ntumera nega tukwana mange ayogo semia ntora kwanira ndi iguru yabasa ntora kwanira ndi iguru yabangina nabagaka kwa bere kugusira chintakana kwa bere kugusira keresu kuno nega ya era ntu akora. God bless you nandi mbemo na soko nyora chinga kigocha aiga mwancho muligelio ko baye chinsa nara yubono tuwa beire tugusangano musikemea Samwel Nyangeso oya sebono ole board member Kenya Broadcasting Corporation, former chairman Kenya Library Services na boigo former mayor Kisii municipality wikekero kinde na dekero tukumira na nere igogenda tukobe meage tembe television network kama kawa kama dawa ikonkuru kwa Dennis Ouru tusukatambe chikoraga chinsa inya nimbega yokoletera mangana maya asenjera yobo ikirano.